Keluarga lo apa ada masalah? Apa lo belum bayar listrik? Lu bawa keluarga gue kok. Ya maksudnya itu dari siap enggaknya. Langsung aja kamera action. Ya. Udah cukup. Belum tentu. Gak perlu tunggu jawaban dari gua. Takutnya lo nggak siap. Orang. Ini film kali ini. Keluar dari dalam. Dari dalam. Jadi dialog itu Iya. dipikirkan, Dipikirkan, diingetin. diingetin. Besok jangan lupa bangun pagi ya. Gitu. Iya beres. Dirasakan. Dirasain, dirasain. Oh ekspresi apa? Lebih ke ekspresi Iya, ya? kan beda umpamanya. Kamu, Oh, ya. kamu, Oh iya beda, iya. kamu. Oh, beda iya. itu, beda. Intonasinya. Nah, beda. Aduh, tar dulu ah. Saya siapa? Ya, ya. Sekali lagi. Ekspresi apa berarti ya, Pak? Ya. Tiga kali tik pale gue pindah kayaknya nih. Kamu kan mau jadi TKW. Iya, TKI. Heeh, benar. TKI itu bisa cewek, bisa cowok. Oh gitu. Karena nggak mungkin ada TKL, tenaga kerja Laki. Lelaki, nggak mungkin. Jadi kalau cewek TKW, kalau cowok TKI. Nah, jadi akhirnya TKI itu bisa cowok dan cewek. Oh, gitu. TKI tenaga kerja Indonesia. Syutingnya kapan ini? Syutingnya kapan? Kasih tahu dulu biar mendalami. Capek ini saya ngeliatin kamera terus. Lo berhenti aja kerja kalau capek. Des. Wah, Pak, kok didatengin dia tahu aja Pak Kadesnya kurang Bisa aja. Silakan duduk. Belepetan lo. maju deh, maju deh, maju. Eh, Kok ngejum? Mundur, Kok mundur. ngejum? Mundur, mundur. Kasih tahu. Gue gambar kantor kelurahan, gue nggak minta gunung. Eh, kamera bisa di zoom out, zoom Cuti. in. Gak usah Mau maju. ke Pak Kades. Mau daftar jadi lo. Ih, ngomong Tenaga kerja. Itu yang kayak TKW, lu tadi. TKW. Oh TKW. TKW. Ya. Siap. Jadi ada keperluan apa nih, Ibu? Pak, ini saya mau minta tanda tangan Pak, Pak. tadi kan saya duluan yang datang. Kenapa jadi dia sih? Ah, ini sih yang datang bagaimana gedenya? Main duluan. Ya orang dia duluan ya. Ini udah action belum? Belum. Lah itu kenapa dialog dia? Action dong. Tahu. Lu actionin dulu. Lah iya dia main ngomong aja. Lu actionin dulu. Ya dia main baru ngomong aja. Lu diam duduk. Oke, stand by. Nah Oke, gitu. stand by. Makanya dengerin. Rolling. Nah itu. Gitu. Lu ngapain langsung ngoci aja? Lamaan. Lamaan. Dari tadi gua udah on cam. Jalan cepet ya bini lo marah. Ayo kasih apa-apa. Apaan lu eh? Biar cepet bini lu marah. Giliran cepat. Giliran cepat bini lu Aduh marah. ya Allah, bicara Ayo, apa ini? stand by. Kamera. Nah, gitu. Kamera. Stand by. Kamera. Eh, lu nyuruh. Lu nyuruh bukan manggil kamera. Kamera. Nih. Lu nyuruh. Ini banyak orang salah. Awalnya nih tentang film Ngobrol perfilman. lagi, ngobrol lagi. Enggak, gua ngasih tahu. Biar jelas. Gua ngasih tahu. Lu yang lu lihat itu biasa TV play aja. Kalau biasanya kayak sinema elektronik di luar atau perfilman, itu biasanya dia ngomong tuh, saudara, kamera, oke. Sound, oke. Semua udah oke, baru action. Action. Action, action. Bukan, maka dia belum nyautin ya gue belum action. Lo kalau dibilang kamera oke langsung. Nah, gitu. Masa gua nyautin? Ya, Nyautin. oke gitu aja. Masa gua nyautin, gua mau tinggal nyetel aja begini. Ya gue mana tahu Ya lo nggak siap. perlu. Eh. Kali aja lo nggak siap. Keluarga lo apa ada masalah? Apa lo belum bayar listrik? Lu bawa keluarga gue kok. Ya maksudnya itu dari siap enggaknya. Langsung aja kamera action. Ya. Udah cukup. Belum tentu. Gak perlu tunggu jawaban dari gua. Takutnya lo nggak siap. kali ini. Film apaan ini? Coba itu, coba itu, coba itu. Masa gue coba di depan orang-orang? Gak mungkin. Coba bukan nyoba itu. Lihat maksud dia, lihat tuh, lihat tuh, lihat. Gue juga punya pikiran. Maksud gua lu bukan nyobain nya dia, bukan. Lihat itu, lu salah ngomong. Lihat itu, lihat gitu. Lah iya. Lu bilang nyoba itu, Nah coba. dianya aja yang salah pengertian. Ntar lu lama-lama gue banting nih orang pemain. Udah, ayo bilang rolling, kamera gitu deh. Lu jangan ngajarin sutradara, lu duduk aja. Lu ke pemain. Gua kelamaan udah bemeniran mulut gue. Gila. Bebeneran tuh apaan? Gua udah nungguin nih, mulut gue udah sangit kayaknya. Ngomong dong kapan? Lah iya itu sutradaranya. Oke, duduk. Udah Tanda tangan. bemeniran gue. Ibu diri tadi, tanda tangan. Nih. Salam tanda tangan. Ya, action dulu dong. Dia mau kerja, ini ngasih tahu lagi. Ya. Oke, siap. Tanda Ya. tangan deh. Kamera. Kamera. Oke. Lu maju mulu sih kayak penyerang. Diam aja situ. Lu dari sini aja. Ini kan ada gasnya bisa diputer. Gedein, kecilin, gedein, kecilin. Udah gede, diemin. Baru deh, terima kasih. Gitu. Lu tinggal zoom out, zoom out. Ya gue lama-lama bosen juga di sini sendirian. Kamera. Enggak lu maju. Gue mau Kamera. nonton di sini. Kamera. Belum siapnya belum duduk. Emang kamera anak lu? Kamera. Kamera. Kamera dikejar kayak anaknya. Sutradara apa? Dari sini lagi. Kan mesti kamera, kan enak ya. Begini. Kamera. Lu jangan ngajak-ngajarin gue. Duduk. Duduk, diri, tanda tangan. Siap. Kayak manggil orang. Siap. Nurbaeti sana. Bener gak Nurbaeti? Lah, Posisi. ini genset kok di sini? Genset apa? Udah biarin. Ya kasih. Ini dari mana Ayo mulai? Pak. Tanda tangan, tanda tangan. Pak, ayo dong Pak, tanda Kamera. tangan. Kita ngantri nih. Kamera. Oke. Action. Oh, Duduk dong, yang iya. sopan duduk. Jangan dibilangin. Wah, lu. Lu mau kerja Kalau mau malam. ngejebak jangan dipaksa. Nah, Masih Tadi lu curiga. yang suruh ya. Tadi lu yang Maksudnya suruh ya. jangan disuruh duduk. Biarin aja tanda tangan, pasti duduk. Kalau lo bilang duduk dong, jangan diri aja. Itu dipaksa. Berarti salah. Orang akan, wah pasti gue dijebak. Di kamera gue Tadi gua jual begitu, gua ntar. kan. Gimana gue gak nyuruh lo duduk, tau lo main Giliran gubrak gua aja. dijatuh-jatuhin. Biarin, gua nggak makan, gua berhenti jadi pemain. Biarin. Pemain. Pemain baru. Pemain, nggak ada yang lucu. Belum kelar. Pemain baru keluar. Lo pemain mahal, masa dandanan lo begini? Mandi. Lo pemain mahal. Mandi. Masa, jangan ngobrol lu. Jangan ngobrol. Mandi. Ini tanya-tanya. Ini gimana? Lu gimana? Lu sebagai pemain utama lu Kelihatannya kenapa begini. telat mulu lu? Kan mandi dulu, air kagak ada, air dari mana? Air Bukan begitu. Lu mandi sih mandi, jangan lama-lama dong. Lah air kagak ada. Nggak ada bagaimana? Saya nyuci beras saya nggak saya cuci, saya sikat doang. Kagak ada air. Dan lain kali, ini pemain semua udah nungguin lu duduk aja sini dulu. Ini juga saya sibuk ini. Sibuk sih sibuk. Cuman ini lama-lama kita Make ini up, make up, make up, ya. make up, make up. Make up, make up, Make up dulu. make up. Udah, Kamera mana? kamera ntar. Apaan ini? Pencet, men. Astaga, men. Lalu, men. 我就做下之做，我就做下之做。我说我就听我知做，我就知咯。 Lu kenapa, Bos? 我做乜就话听做乜啫？ Lu kenapa? Nora, nggak tahu Lee Min Ho lagi ngomong. Woi, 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 woi. Woi, lagi main ini. Lee Min Ho lagi ngomong lu gedubrak gedubruk gedubrak gedubruk. Berisik banget kayak kucing loteng lu. Diam dulu, lu ngapain sih? Kita, lu udah dapat berapa ini? Apa wanita yang mau kita jual? Hari ini saya udah dapat 3 cewek.